ngoni nang katungkane nami ala nanengro namahami ima parburuom muna nalau pasahaton apang jual apang songos silua nami itu hamuna hula-hula nami tupen waek songonod diberek kamuna silua nami on bahasa elas maro hamuna majalo karlu mawidi hamuna hula-hula nami amang nama lawala nami Gabe mang gabe. alana nengro namami manopok hula-hula nami ima songopa sahaton silua ni hami perburun nami baik kamu ma kedang nahobar tu sih. tulang napaso nami tungoni nang tulang napaso nami siap bagas ni tu hatta ope tu tu sengkia matok tujulan neron gabe keluarga na dinga kamuna keluarga sitiruon ima natar lumubi dijoloni Tuhan nak songoni dijoloni natoro disope tutu tulang nunga mungkin adi takas naking di bigiho amu imana di na naposone na tuhamuna jadi ngot pamu me tulang asan naga biadong pohal ni parangulom muna jadi
tuppe si songonon wae. Nah boy tarpatupak kamang burung. Alay berek kodo. Tung masailas doroannya kana burumi. Iya. Dilele do Medan. Sasibol ka. Alani aha. Imalani holong na tuhok. Jadi tuppen wek songonon haroro nami. Balas maroham majalo giat di pasu-pasu Tuhan. Karlu mobi semar geda-geda akkasi benon ni naburumi. Asa boy mu setar patupana na balgasani. Bamaliate ma. Ina masana. Margana asa bangarade hita namar dongat tubuh saluhutna